pregar a questo straziato mio cuor, tregua al suo dolor. Sperduta l'alma mia si prosta a te e pien di speme si prosta ai tuoi piedi. Ti invochi e attende che tu te dia la pace che solo tu puoi donare. Ave, Ave Maria. Ave Maria. Aiuto a tutto quanto, Madonna mia. Ma ci sta sempre buono. Faccio venire ogni anno sempre qua. La luce a tutti i battienti di questa associazione e a tutta la gente di questa città. Non ci abbandona mai, Madonna mia. Non ci abbandona mai. Stai vicino anche a tutte le persone d'Abruzzo. Non ci abbandona mai. Sperduta l'alma mia si prostra a te e pien di speme si prostra ai tuoi piedi. Ti invoca, ti attende che tu te dia la pace che solo tu puoi donar. Ave, Ave Maria. Viva Maria!